Витр ламаза хьо латташ йолча заман чухь Махдина дешар оал вай цох. Къунут. Деллахь, из къунут дешар суннат-м дац. Е пайхамаро дийша-м дац, йоах цо. Деллахь, Ӏаламнахага цо болх бутаре атта ма дарий цунна. Е болх-м 1400 хьалха бийца баьнна болх ма бий, тахан бувца безаш ма чап. Амма бакъда Ӏаламнах башха баьннаб, бакъда из. Къамат ца бала дукхагӀчар йоах: дера пайхамаро из дешар-м дӀа витр ламаза е, бала бенача хана мара дацар из, йоах. ХӀа, имам ШафиӀий чу, ШафиӀий мазхӀабах Ӏамал боацачар йоах: къаьстта Ӏийда ламаза къамаьлаш доах. Аз даьча тайпара ламаз де, йоахар пайхамаро, صلوا كما رأيتموني أصلي, аз даьча тайпара де ламаз, йоах пайхамаро. Иштта ламаз даьдар пайхамаро, йоах цо, Ӏийда ламаз. Къаьстта. Амма чад далил. Хьафиз ибн Мулаккъин яхаш вола имам ва. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичун шайх ва из. Цо жай даьд «Тухьфатул мухьтаж ила адиллатил минхьаж». Цу чу кхо хьадис доаладаьд цо Ӏийра ламаза Махдина дешар. Хьалхара хьадис да. Анаса йоах, رضي الله عنه، قال: ما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقنت في الفجر حتى فارق الدنيا. Ӏийра ламаза Махдина дешар пайхамаро дунен чура дӀаараваллалца. Хьадис цӀена да. Ӏийра ламаза аьнна белгалдаьккхар цо из тӀаккха. Пхе ламаза бала беш да хьа, Ӏийра ламаза бала бена бале, бала бена беце да хьа. Даьла Элчан суннат кӀалдут Ӏа Махдина Ӏа ца деше тӀаккха Ӏийра ламаза. Ну, ламаз довхац хьа. Парз даь дац хьона из. Амма бакъда суннат кӀалдут Ӏа. Тайдел, Элчан суннат кӀалдитар мел доккха да. Цхьаькха къамаьлагахь Ахьмада дийцад хьадис. Ер къамаьл дийцар имам Ахьмад ва, имам Даракъутни ва, имам Байхьакъи ва, имам Хьаким ва. Сахьихь дац из ма аргдоацаш яхаш. Цар дийцад из къамаьл. وقال الحاكم, йоах, حديث صحيح, къамаьл цӀена да, والرواة كلهم ثقات, ер хьадис хьа мел бийца дай тешаме дай ба, وأقره البيهقي على هذه القولة في كتبه, кхаь жайна чу йоах Хьафиз аль-Байхьакъичо, Хьакимо даь къамаьл бакъ да, ер къамаьл цӀена а да, пайхамаро дийша а дийшад, Анаса яхар бакъ да. Цхьаькха къамаьлагахьа, Ӏан Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса тӀара дийца къамаьлашта юкъера къамаьл да из. Цо йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا دعاء ندعو به في القنوت من صلاة الصبح. Пайхамаро цхьа дуӀа хьийхар тхона, йоах, Ӏийра ламаза къунута деш. Дайла, иштта белгалдаьккхад цо из. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت яхаш дола дуӀа хьийхар тхона пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах цо.